گهوٽڪي، پٺاڻ براد جي معزز شخصيت اسسٽنٽ ڪمشنر آغا انصاف علي خان پٺاڻ پاران صوبائي وزير Jam Ikram Ullah Khan Dharejo ۽ chairman municipal committee Ghotki Jam Asif Raza Khan Dharejo جي اعزاز ۾ عاليشان ڊنر منعقد ڪيو ويو. آغا هائوس گهوٽڪي پهچڻ تي صوبائي وزير Jam Ikram Ullah Khan Dharejo ۽ chairman municipal committee Ghotki Jam Asif Raza Khan Dharejo جو شاندار استقبال ڪيو ويو. تقريب ۾ شريڪ مهمانن کي شاندار ماني سان نوازيو ويو. ان موقعي تي assistant commissioner Agha Insaf Ali Khan Pathan, councillor Agha Azhar Pathan, UC secretary Agha Tajammul Hussain Pathan, Agha Sumair Pathan ۽ ٻين صوبائي وزير Jam Ikram Ullah Khan Dharejo, chairman municipal committee Ghotki Jam Asif Raza Khan Dharejo ۽ ٻين مهمانن کي سنڌ جي ثقافتي اجرڪ ۽ سنڌي ٽوپي پيش ڪئي وئي. تقريب ۾ پي پي ضلعي گهوٽڪي جو جنرل سيڪريٽري سڪندر علي لاکو، سليم الله ڪلوڙ، سردار اختر خان سنگهڙ، پي پي ضلعي گهوٽڪي جو اطلاعات secretary Mir Hamza Khan Sundrani, Syed Rizwan Shah, chief municipal officer Qamar Zaman Indhar, Syed Majid Ali Shah, Zahid Hussain Pathan, Rana Mushtaq, Sardar Bagan Khan Kaladi, Lala Asad Ullah Pathan, Rais Rafiq Ahmed Chachar, Abdul Rasheed Malhan, Raja Afzal Haider, Asad Rajput سميت پٺاڻ برادري جي ماڻهن ۽ علائقي واسين وڏي انگ ۾ شرڪت ڪئي. سبسڪرائيب ڪيو عوامي نيوز ايڇ ڊي کي ۽ تازه ترين خبرن لا ڏسندا رهو عوامي نيوز ايڇ ڊي.